Welcome everyone formally again to SEA Junction. SEA Junction is a public venue focusing on every aspect of Southeast Asia, including the topic that we're going to talk about today. So today we are very thrilled to collaborate with the Deep South Museum and Archive Initiative to organize the book discussion on with the book title by Taste of Memories, which will mark the beginning of the exhibition Living Memories, 20 Years of Thammasatian, which we organize it inside here in this venue, and it will last until next Sunday. So without further ado, I will give over the floor to our moderator, who will introduce the speaker and also the topic that we're going to discuss today, Nikarema. Thank you very much, Phoothong, and good evening, ladies and gentlemen. Welcome to book discussion on Magnificent Four, Taste of Memories. So basically, this discussion will be based on the book that the team has produced. It's based on the interview with several survivors of that tragedy that took place in 2004. So we'll be learning about the perspectives of the survivors, those who were infected, witnessed or observed the tragedy, from the team members who represent civil society organizations, museum, and also media. And without further ado, I would like to introduce 4 speakers of this evening discussion. First is Ms. Nualnoi, Thammasatian, who is an independent journalist. We'll be learning from her about the overview of situation in Deep South, particularly that by tragedy from the perspective of the journalist who has been covering the issue even before 2004, before the violence erupted. Then we will be learning later from the project team, Ms. Patporn Phoothong and Nikarema Hayeeniloh, who conducted the research, interview the survivors, put together the info, the artifacts, and the stories behind those artifacts that you could see in the exhibitions. And we also learned about the methodologies employed in the process, not only about what we have derived from the interview, but the process that involved in the interview that actually empower the people who contributed to this publication, and how they have somehow created so-called social political space for themselves to articulate grievances that they have been through. Then last but not least, Kusra Mukdavijit, PH, will be providing the reflection on the publication. At the same time, she has been heavily involved in providing feedback to make sure that both the publication and the exhibition would be perfect. We'll be also discussing a bit about do no harm principle. How do we ensure the safety of those who contributed to the process? So I would like to invite Nualnoi, as a journalist who has been working at Deep South before 2004, to give us a brief overview of the situation in the South, particularly that by incident, from the perspective of journalist, person in media. Hello. Do we speak in Thai or in English? In English, and It seemed like we were thinking about doing it in Thai. This is the English event. I don't know if we read we just wonder how many people would like to get English Thai translation. Does everyone need Thai translation? If not, then perhaps we can just leave in English. We have one Thai speaker, but then we will provide English translation. All right, we have 2 to 3 Thai speakers, but nonetheless we will provide English translation. Sorry. ก็ถ้าอย่างนั้นพยายามขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยตรงภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยก็ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาเยอะเกินไปไหมเอายังไงดีก็เอาเดี๋ยวแล้วเนี่ยตามสะดวกคนพูดโอเคขอพูดภาษาไทยก่อนแล้วกันถ้างั้นif I have time I may translate myself later for people who want it okay ก็ถือว่าเรามาสำรวจประเด็นเรื่องของต่างไปค่ะความทรงจำของผู้สื่อข่าวคนหนึ่งนะคะเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะมีผู้สื่อข่าวที่ไปจากกรุงเทพไปทำข่าวกรณีต่างๆก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะคะแต่ว่าได้ตามไปหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเรื่องอยากจะเล่าเรื่องต่างไปแบบสั้นๆนิดนึงเพราะว่าเหตุการณ์มันผ่านมาเกือบจะ20 ปีแล้วนะแล้วสำหรับผู้สื่อข่าวคนหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถจำรายละเอียดได้เราคิดว่าแม้กระทั่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์เองเขาไม่สามารถจำรายละเอียดทุกอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกันประเด็นก็คือว่าความทรงจำของคนเนี่ยมันเก็บอะไรรออะไรไว้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยเมื่อพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆสิ่งที่จำได้ก็คือว่าตอนแรกๆเราไม่มีความรู้ที่ชัดเจนว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นแน่แล้วมีคนตายเท่าไหร่ที่มีเพื่อนนะคะที่เป็นผู้สื่อข่าวในพื้นที่ซึ่งเขาก็ยังข่าวไม่แก่กล้าเท่าไหร่แล้วเขาบอกว่ามีคนตายที่เกิดเหตุจำนวนหนึ่งแล้วก็มีชาวบ้านเห็นรถบรรทุกศพบรรทุกออกไปหลายคันเขาพูดอย่างนี้แต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าเท่าไหร่แล้วก็กลัวว่ารถบรรทุกเหล่านั้นจะเอาศพไปทิ้งในที่ที่ตามหากันไม่เจออันนี้คือข่าวที่ออกมาในตอนแรกแล้วก็ตอนหลังๆมาถึงค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆคนที่ทำให้เรื่องนี้ชัดมากที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นคุณหมอพรทิพย์นะคะคุณหมอพรทิพย์เนี่ยออกมาพูดในตอนแรกเลยว่ามีคนตายมากกว่าที่เราเห็นกันซึ่งสวนทางกับสิ่งที่รัฐบาลให้ข้อมูลในตอนแรกแล้วคุณหมอพรทิพย์เป็นคนแรกที่จะแถลงข่าวที่โรงแรม CS ปัตตานีเรื่องที่มีคนตายจำนวนมากดิฉันไปภาคใต้ในตอนช่วงเช้าเนี่ยของวันที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าประมาณ1 หรือ 2 วันหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ก็ไปพบกับวุฒิสมาชิกกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งตอนนั้นก็นำโดยอาจารย์ไกรศักดิ์อาจารย์ไกรศักดิ์และอาจารย์เจิมศักดิ์กลุ่มนี้ค่ะที่เขาแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้ตรวจสอบกรณีนี้ดิฉันก็ไปเจอเขาแล้วก็ทักเขาว่าเขาไม่ทำอะไรกันเขาก็บอกว่าดีแล้วที่มาเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหารแล้วก็จะไปจัดประชุมกับทหารแล้วตอนนี้นักข่าวไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าค่ายนะคะดิฉันก็เลยตามพวกเขาเข้าไปอยู่ในรถตู้แล้วเข้าไปในห้องประชุมก็มีการพูดง่ายๆว่ามีการตรวจสอบกันในห้องประชุมเนาะว่าอะไรเป็นอะไรแต่ว่าในขณะที่กำลังนั่งฟังอยู่ก็ถูกเชิญออกจากห้องประชุมไปนะคะแล้วก็อดีตแม่ทัพภาค4ตอนนั้นก็มาอธิบายที่หลังว่าไม่ได้จริงๆนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็ดูท่าทีท่านเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากจนทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะทีนี้ความทรงจำอีกอันนึงก็คือได้ไปร่วมกับวุฒิสมาชิกกลุ่มนี้ที่เขาไปสัมภาษณ์พวกคนที่ถูกจับซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นในตอนนั้นแล้วเป็นผู้ชายล้วนๆนะคะคือเหตุการณ์ต่างไปทุกคนคงจำได้ว่ามีคนถูกจับ 1,300 คนใช่ไหมคะแล้วก็พวกเขาถูกขนจากหน้าสพ.ตากใบไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหารใช่ไหมคะแล้วก็คนที่ตายเนี่ยก็เป็นคนจำนวนหนึ่งที่ถูกขนไปส่วนอีกจำนวนมากเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตแต่ก็มีคนที่บาดเจ็บแล้วพวกเขาก็ไปลงเอยอยู่ในที่เรียกว่าเป็น detention center ของในค่ายอิงคยุทธทางเจ้าหน้าที่คือวุฒิสมาชิกก็ไปสัมภาษณ์พวกเขาแล้วมีการแบ่งกลุ่มแล้วก็คุยแล้วหลายคนเนี่ยก็ดีใจมากเพราะว่ามีคนติดมือถือโทรศัพท์มือถือให้พวกเขาติดต่อที่บ้านได้เป็นครั้งแรกอันนั้นก็รู้สึกว่าเราก็ได้ยินเรื่องราวของพวกเขาที่ถูกจับแล้วก็เอาขึ้นรถแล้วก็ซ้อนกันอะไรต่างๆนะคะก็แสดงให้ดูด้วยความทรงจำอีกอันของดิฉันก็คือว่าได้ไปดูตรงที่เป็นคล้ายๆ
เป็นโรงเพื่อที่จะอาบน้ำศพก็มีคนไปอาบน้ำศพของคนที่เสียชีวิตซึ่งตอนนั้นก็เหลืออยู่ประมาณจำนวนหนึ่งแต่ว่าศพก็เริ่มอืดแล้วอะค่ะแล้วก็ส่งกลิ่นแล้วก็ดิฉันก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ความทรงจำที่จำได้อย่างชัดเจนก็คือมีเจ้าหน้าที่ทหารมาขับไล่ก็บอกว่าเรายังบอกชัดกันไม่พออีกหรือทำไมคุณต้องถ่ายรูปฉันก็ไม่ได้ไปว่าอะไรแต่ว่าอาจารย์ไกรศักดิ์ที่ไปด้วยเนี่ยแกก็หันไปบอกว่าพวกคุณไม่รู้ตัวอยู่แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่มาตรวจสอบพวกคุณนะแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเราก็เดินหนีนี่เป็นเรื่องสั้นๆที่เล่าให้ฟังนะคะเป็นความทรงจำก็คือคุยง่ายว่ามันไม่ได้มีข้อมูลที่ straightforward ตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้มีข้อมูลที่ตรงไปตรงมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันก็มีความพยายามในการที่จะปกปิดอยู่ซึ่งเราในฐานะผู้สื่อข่าวก็เห็นเพราะว่าในที่แถลงข่าวเนี่ยก็มีการขอร้องนักข่าวว่าขอให้เก็บทุกอย่างไว้ในหมู่ของพวกเราเองซึ่งหมายถึงคนไทยอย่าได้เปิดออกไปแล้วหลังจากนั้นเนื่องจากตอนนั้นที่ฉันทำอยู่กับวิทยุ BBC ภาคภาษาไทยก็แน่นอนมีความมีการประสานงานกับทาง BBC ภาคภาษาอังกฤษไปด้วยเราก็ติดตามหา footage ที่เป็นการจับกุมแต่ว่ามันไม่มีใครให้เราเลยเพราะว่าเราได้รับการบอกเล่าจากเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนสื่อด้วยกันบอกว่าได้รับการกำชับมาว่าอย่าปล่อยฟุตที่มีอยู่ออกไปเด็ดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสำนักข่าวต่างประเทศนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำว่ามันมีความพยายามในการที่จะเก็บนำเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ไม่ให้เผยแพร่ต่อไปอย่างชัดเจนมากแล้วก็มีความพยายามในการที่ตรวจสอบจากทางกลุ่มวุฒิสมาชิกอย่างที่ว่านะคะพวกเราในฐานะสื่อในตอนนั้นก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดดิฉันก็จำได้ว่าไปสัมภาษณ์ผู้คนหลายคนมากแล้วก็เลยข้ามไปจนถึงฝั่งมาเลเซียได้ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านทางฝั่งมาเลเซียที่ข้างหน้ามัสยิดกลางที่กำลังตั้งแล้วก็ได้ไปที่ KL ไปสัมภาษณ์คุณอันวาอิบราฮิมด้วยซึ่งแน่นอนตอนนั้นคุณอันวาอิบราฮิมก็บอกผ่านวิทยุ BBC ว่าขอเรียกร้องให้มีการแทรกแซงหรือ intervention จากทางทีมนะคะอันนี้เป็นแบบใจความสำคัญของการให้สัมภาษณ์ดิฉันเข้าใจว่าเรามีเวลาไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราต่อเพิ่มมีเวลาแล้วเดี๋ยวI've been talking about my own memories about the That incident as a journalist. I had from Bangkok and then I went to the south. So the first day in the south for me, I met a few senators from Bangkok who appointed themselves an investigative team from the parliament. And they went to the Inkayutaborihan camp, military camp, which is like the biggest kind of headquarters of the military in the areas. They had a meeting between the senators and the military and other people involved in the disbursement of the. I gather you know about the by incident a little bit. I'm sorry to start again. By the incident started with the gathering of a big group of people in front of the By police station, which locates next to the river between Thailand and Malaysia. The protesters were actually asking for the release of about 6 village volunteers who were detained. They were accused of giving their weapons to the separatists. Protesters were there to ask for their release. They said that the accusations was false. It was during the Ramadan or the fasting month. A lot of people joined the protest. Some
with the full knowledge that it was protest. The others didn't know. They thought that there was some sort of gathering for free food or whatever. And so you had a large group of people, and there was an attempt by the military plus the police to disperse these people. It ended up a bit bloody. 6 people were killed on the spot, and about 1,300 of them were rounded up and put into trucks and transported to a military camp in Pattani province. So from the border to the Imperial Barihan camp in Pattani, which could be at most about 5 hours, but it took longer than that. And on the way, 78 people died because they were stacked on top of each other and they could not breathe. Some of them, so they died on the process. So I've been talking about my memories, which is not as clear as it was a few years ago. So what I remember now is the day that I was in the South and I met these investigators from the Thai Parliament. They were all senators and they had a meeting with the military, but unfortunately I was asked to leave the meeting. And I saw the bodies being cleaned. And I met a large group of people who were detained. And they talked about their experiences. And so I actually talked to a lot of people. My point is that it wasn't really clear to us, journalists who followed. Sorry, I need to stop. So it wasn't clear to us from the very first start what happened. There were lots of talking and lots of information, misinformation. I actually did a piece for the BBC Thai about who lied about the figures. Anyway, I interviewed a number of people, including people on the other side of the border. I went over to Malaysia, to Kelantan. I talked to a number of people in front of the Central Mosque in Kelantan. And they were all voicing their concern about the incident. I mean, it was a big incident for Muslims all over the world. So when you talk to these Muslims, they would certainly tell you that that was a very serious crime, with intention or not. And I went over to KL to interview Anwar Ibrahim. Back then, he was I don't remember, I think he was in the opposition party, right? And I remember that it was during Ramadan because his daughter gave me a glass of water and she said, "This is all I can do now, I'm sorry about it. I cannot give you food or sweets or anything." So, but he was so kind. I think he wanted to make sure that his message was sent to the Thai authority. So he gave me a lot of time in which his message was to call for intervention from the king, directly from the king. So you can tell that it was such a serious matter. And so the Bai incident wasn't just only for the Thais or the Muslims in the South or Muslims in these countries. It was for everybody. That's, I think, as far as I remember, I have other points, but I think I should stop over there. I think it's very clear. I think what we have learned from your contribution is that
was very difficult even as a journalist or even the team of investigators that trying to understand the fact and the truth, because there has been an effort at the structural level that trying to obstruct the truth from being publicized or being known to the public. Now what we like to learn is from the research team how the team has tried to ensure that the truth from the perspective of the survivors, those who were affected directly or indirectly, are known to the public. Right? So we will learn from Nualnoi, Patporn, and Nikarema, those who have been interviewing, discussing, trying to build trust. It's not easy to get first-hand info. And we'll learn from them. สวัสดีค่ะ Okay. First, I would like to introduce our team. So when we talk, when we say we or us, it is not just only us who are sitting here, but it also our friends who unfortunately cannot be here today. So we have our team. We have Ajahn Press Sabur from Faculty of Archaeology at Silapakon University. We have Ajahn Nualnoi from Faculty of Liberal Arts, Thammasatian University. And we have Chularat Damrongvichit and Methap Phoothong, and Phoothong. So Chularat and Methap have been working for the Southern issue for over decades. And we have female Varanut who are with us today, and we have Walai Bupa. She is a main coordinator and she designs on exhibitions, and she will join us later today. And our project, the South Museum and Archive Initiative, we started in 2020. We aim that we like we consider in Thailand we like museum and archive and talking about what happened in the South and like museum and archives that how to say is like present or communicate the view and perspective of people who have been suffering with political violence. But of course we have popularity museum พิพิธภัณฑ์3 วันชน when also here with us today, and we have October 6th museum project with I'm happy that I invite with them. And yes, so this is our aim, and even though that we don't have yet physical museum yet, but we try our best to have function as a museum. So we have exhibition, we have a series of workshop and seminar. And at the very beginning of our project, we have been discussing, what we're gonna do. Should we collect everything, every evidence that all of violent conflict that taking place in the Deep South, or we should focus as one specific case as a kind of pilot, as an action research. So we agree that we should start by as a kind of the first exhibition, the first intervention. So because of this year, as all of you know, all of us know, so this year is 20 years of by incident. So it means that after this year, the case will be, how to say, it's like expired, right? Yeah, can you use this word? It's like the case will be expired. So. Statute of limitation. Are you found statute of limitation? So we consider that we have to do something with this case. So we start with collect information, collect all of evidence, document, whatever that we can get, document from authorities, photos, news, articles, this is everything. And we're gonna have our archive. Maybe we launch our website in June, hopefully June this year. And the exhibition that you're gonna see is the result of our fieldwork. And at that time when we start our project, during COVID time,
and it's very challenging because all of us here in Bangkok, we really could not go to the south, and we have Gakma, Nikarema. She is a Narativa native. She speaks the language. She stays in the village, and her relative ครอบครัวของม้าญาติของม้าบางคนsome of her relatives and neighbors also affected by incident, and yes, so ม้าพูดเล่าเรื่องม้าเริ่มต้นยังไงค่ะสวัสดีทุกคนนะคะชื่อนิการิมาหายิโลค่ะบางคนเรียกว่าม้าบางคนเรียกว่ากับม้าบางคนเรียกว่าพี่ม้านะคะน้องแตกนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มแรกจากที่พี่อ้อได้เชิญชวนนะคะว่าให้มาทำงานนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานพี่อ้อนะคะในการทำงานนะช่วงนั้นนะพวกเราก็มีการประชุมกันก่อนนะคะว่าเราอยากได้ข้อมูลแบบไหนนะคะตอนแรกก็ที่ทำรับงานนี้มาก็หนักใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนแรกๆเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ข้อมูลเราขนาดไหนถึงเราเป็นคนในพื้นที่ก็เห็นนะคะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเราเคยทำงานในชุมชนนะคะเคยเป็นวิทยากรยาเสพติดก็เคยเข้าไปในชุมชนตอนนั้นก็เข้าไปก็คือต้องใช้ใจอย่างเดียวนะคะไปทำงานแรกๆที่เราไปกันนะคะพอเราไปบอกพูดถึงเรื่องตากใบบางคนไม่อยากพูดนะคะบางคนพูดไปร้องไห้ไปนะบางคนพอไปถามว่าเนี่ยเราจะไปทำเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เขาก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าคำว่าพิพิธภัณฑ์มันห่างไกลมากกับคน3 จังหวัดนะคะด้วยความคำพูดที่มันกว้างตอนนั้นเราก็จะต้องพูดมาหมดพิพิธภัณฑ์แบบนี้นะที่เขาจัดแสดงมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของกรีกอะไรแบบนี้เราก็พูดให้เขาเข้าใจหมดแต่ว่าแรกๆพอเราไปเราบอกว่าจะมีการทำพิพิธภัณฑ์ของเหตุการณ์ความทรงจำตากใบเนี่ยค่ะเราจะขอสิ่งของเขาพูดโดยไม่คิดว่าไม่มีตอนนั้นด้วยความที่ว่าเขายังไม่ไว้วางใจเรานะคะตอนนั้นเราก็ลงไปข้อมูลก็ไม่มีนะตอนนั้นนะคะมีข้อมูลก็คือคนแถวบ้านที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นะคะไปถึงเขาก็บอกว่างั้นมาไปหากะเยนะดีกว่านะคะเพราะว่ากะเยนะจะเป็นคนที่มีบทบาทในเรื่องนี้มากเราก็ไปคุยกับกะเยนะดูกะเยนะเขาก็บอกอะค่ะว่าต้องไปที่นี่นะไปคนนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะแรกๆก็คือเหมือนกับว่าทำงานโดยการคลำไปนะคะค่ะเชิญค่ะ I'll just briefly translate. Her name is Nikarema. She's known as Gakma or P.Ma. She was invited and approached by Kun Patporn to be part of the research team, and then she felt it a bit difficult to carry out this task because even though she's local, but then the issue is very sensitive, and as someone who was involved in issue on drugs prevention at a community level, should capitalize on that as a basis to reach out to community members. And she said that in the beginning, when she tried to approach the community members, no one wanted to discuss about the incident, and it was difficult to build trust at that time because she was local. The first task was actually to collect the artifacts or objects that would signify the incident, the incident. What she had to do was to help them understand the whole concept of museum because people didn't understand what museum was, how it looks like, and how it's going to work, how they would benefit from this museum. So there was a kind of attempt, to actually help them understand. And at the same time, people also said that they kept nothing. If you wanted to get information, then please refer to one key informant, Yana, who was also a direct victim affected by the incident. May I add something? It's very, very important because Ma and I, we both we conducted one research studies about possibility to establish museum for peace in the New South Island, and we also found it very interesting that
in Malay or Malay language, there is not the word museum or pipitapan translated in local language. So when we try to explain that, like when we try to explain our research and also our what we're gonna do with this initiative, so we have to kind of like explain the whole concept and ask them if you have you been to like exhibition or been to this kind of place before. So we so not only the fieldwork, not only like interview, collect like what happened with them, the memories, but we also try to understand the concept and also perception that they have through on museum as well. ค่ะก็หลังจากนั้นนะคะเราจะมีการประชุมกันเรื่อยๆนะคะตอนนั้นด้วยช่วงโควิดนะคะเราก็เลยทำงานกันในไลน์อย่างเดียวนะคะก็คือประชุมออนไลน์อย่างเดียวค่ะตอนนั้นไม่เข้าใจก็คือเขาจะเปิดประชุมโดยไซต์ซูมก็เราก็คุยกันในนั้นนะคะหลังจากนั้นเราก็ได้รายชื่อมาพอได้รายชื่อมาเราก็คุยกันแล้วแบบได้เลยนะเราก็เข้าไปในหมู่บ้านเข้าไปหาแต่ละคนนะคะไม่น้อยกว่าไม่ต่ำกว่า10 คนนะไปรอบแรกรอบ2ก็ไม่มีนะไปรอบ3มันเริ่มมีละมันเริ่มมีอย่างไรก็คือมีรูปส่วนใหญ่แรกๆเราเข้าใจกันว่าจะเป็นรูปของคนที่เสียชีวิตนะคะมีรูปมีเสื้อผ้าตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่าจะเอารูปจะมาสื่อกันในรูปแบบไหนนะคะแล้วก็ทำงานไปพอหลังจากนั้นพี่เขาก็บอกว่าถ้าเป็นรูปแบบเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็น3 จังหวัดเขาไม่ค่อยให้ลงเพราะว่าถ้าเป็นรูปคนที่เขาเสียชีวิตแล้วเราก็รักษาสิทธิเขาตรงนั้นนะคะเขาก็บอกว่าเราลองหาสิ่งของหรือว่าบรรยากาศที่มันบอกถึงความรู้สึกของคนที่อยู่ที่มีความทรงจำต่อคนที่เสียชีวิตตรงนั้นนะคะเขาก็เล่าแรกๆเขาก็เล่าถึงเรื่องราวนะแล้วพอหลังจากนั้นก็เริ่มมีเป็นชานบ้านนะคะเริ่มมีเป็นแก้วนะคะแล้วก็เริ่มมีเป็นกรงนกที่ดักนกอะไรแบบนี้ค่ะจะบอกว่าตอนนั้นน่ะทุกคนเขาก็เริ่มเปิดใจแล้วนะคะตอนที่ว่าเราไปคุยแรกๆจากที่ว่าเขาไม่เปิดใจหลังจากที่เขารู้จักเราไว้ใจเราแล้วก็ทางพี่ๆค่ะเขามีการประชุมแล้วก็พูดคุยกันเองกับคนใน3 จังหวัดกับผู้ประสบกับผู้ที่รับผลกระทบตอนนั้นทำให้เขาไว้ใจนะคะว่าคุณจะเอาอะไรไปทำอะไรแบบนี้ค่ะพี่ๆเขาก็รู้สึกว่าไว้ใจขึ้นนะคะแล้วนำไปสู่ครั้งแรกที่เราไปจัดที่ม.ศิลปากรนะคะเราก็พาคุณจัดนู่นมาด้วยเขาก็กลับไปบอกต่อกันจนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไว้วางใจแล้วกลับไปตอนนั้นน่ะเราก็มีของอีกเยอะแยะเลยค่ะที่เขาอาจจะจำไม่ได้ในสิ่งที่เขาเก็บอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เริ่มให้เรามาเรื่อยๆแล้วความทรงจำต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้วไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกนะคะที่จัดวางเรียงรายกันอยู่เนี่ยค่ะเขาอันนั้นก็มาจากประสบการณ์ของคนที่เกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยข้าวเปลือกนี้20 ปีนะคะข้าวเปลือกข้าวสารก็20 ปีแล้วค่ะตรงนั้นค่ะก็คือเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของกันนะซึ่งตอนนั้นน่ะเขากับสามีอะค่ะก็คือจะทำปลูกข้าวปลูกนาแรกของเขาแล้วปีนั้นน่ะก็คือแฟนเขาเสียชีวิตณปัจจุบันน่ะข้าวเปลือกก็ยังอยู่นะคะที่เรานำมาแสดงในวันนี้นะคะแล้วจะบอกว่างานของเรามันไม่ได้รับรุ่นแค่นั้นนะคะเพราะว่ามาไปคนที่เสียชีวิตมาไปประมาณ66 คนแต่66 คนเขาไม่ได้ความร่วมมือกับเราหมดบางคนไปจะทำเป็นหนังสือหรอหนังสือก็ทำอยู่แล้วนะจะทำอะไรอีกเหมือนเราไปตอกย้ำความรู้สึกของเขาความเจ็บปวดของเขาค่ะบางทีเราก็ต้องคุยกันยาวนะคะบางคนให้ข้อมูลมาให้
ค่ะจาก16คนเนี่ยก็คือได้นำแสดงมาก็คือ17คนเองเพราะว่าเขาให้ข้อมูลมาให้เรื่องราวมาค่ะแต่พอเราบอกว่าเราจะเอาไปใส่หนังสือเราจะเอาไปให้สื่ออะไรแบบนี้คนดูเขาก็กลัวนะคะเขากลัวผลกระทบที่ตามกลับมาว่าเขาจะอยู่รอดปลอดภัยไหมอะไรแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้กันนะคะ Right. So after Guyana was identified as a key informant, there were several meetings that were conducted by Zoom. Finally, the team got a list of informants, those who were willing to provide artifacts and stories and testimonies. The team then visited all these informants. In the beginning, of course, they did not really cooperate well. They even refused to provide info. But gradually, after a series of meeting discussions, trust was built, it was nurtured. People started opening their heart, and they started sharing artifacts. For example, photos of those who passed away due to the incident. However, the team, after coming back from South internally, they find that maybe it was not appropriate to publicize photos. Then the team went back and discussed with the local community members that perhaps it might be useful to get artifacts or objects that would represent the feelings, the atmosphere, the stories of what happened after. Then they started getting different kind of artifacts that represent feelings, memories such as glass, bird cage, grain, wheat. What we have learned from here is that people started gaining memories back. In the beginning, they may not remember that the objects around them were actually associated with the incident. But as they were involved in the process, they started gaining memory, trust, and they started sharing all these artifacts. And the first exhibition that was held was in Patporn University. The team also tried to involve the local community members by bringing them. The process was also successful because it created positive impression to the villagers. So when they went back to the community, they shared the stories with other community members, and others came forward and started sharing their stories and valuable artifacts. And she also mentioned that in the beginning, there were about 66 people that were willing or even already contributed the artifacts and stories. But later on, when they realized that these artifacts and stories would be displayed in a form of publication, they were afraid, they were a bit concerned. Many of them refused to continue moving forward. So only 17 out of 16 continued. 17, right? Of 66 continued contributing to the process. May I just a few more points. So I mentioned that the concept perception on a museum for people over there is very different from us who are sitting here. For them and for many Thai people, museum is associated with something is not belong to ordinary people. When you go to museum, for example, like National Museum, you will see objects that it's not part of. I mean, it's not part. It is part of culture, but it's not part of your daily life. This is my personal experience. So for them as well, they have so many things. They have been keeping so many things. For example, it's like picture frame, the coffee cup from the fathers who passed away from Bai, and like how to call it, it's like a weed or Sabur, something like that. So for them, even though this object is really, really important for them, but they perceive at that time it's not important, it's not enough to present in the museums. But during the process that we empower them, we explain
how museum can be the tool to demand for justice, to talk about how you're suffering, to talk to voice out and to communicate with people, especially people from outside the area, so they get to understand. And then the object for them is, so the story is an object. It's not personal story. It's not personal objects, but it became collective memories. It can be it's come up to like kind of like collective experience and how people in the area are suffering. จะบอกว่าตอนนั้นนะคะดูเหมือนราบรื่นนะคะในการทำงานแต่ว่าเราไปเนี่ยเราก็ต้องเก็บข้อมูลแล้วเราก็ต้องทำเป็นบันทึกคลิปเสียงเพราะว่าเขาจะพูดภาษาบ้านนะคะถ้าเราจะไปจดตอนนั้นเราจดไม่ทันเราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนเขาก็ให้แต่ว่าเขาบอกว่าหลังจากนั้นคุณต้องลงนะคลิปเสียงเราก็ลงนะคะกลับมาก็ต้องมานั่งแกะทีละตัวค่ะแล้วมานั่งเรียงให้มันเป็นประโยคว่ามันให้มันเป็นคำที่แบบว่าจะให้ทางพี่ที่เขาจัดงานทางนี้ค่ะเขาได้เข้าใจค่ะว่าคำพูดหรือความเป็นอยู่ของคนแถวโน้นน่ะเราจะออกมาในรูปแบบไหนตอนนั้นนะคะก็คือแปลจากภาษาจีนภาษาอะไรเป็นภาษาไทยแล้วบางทีเราก็ไม่เข้าใจตัวเองก็ต้องแปลไทยมาเป็นไทยอีกค่ะเพื่อความที่แบบว่าจะให้ภาษามันดูดีมากที่สุดตอนนั้นนะคะแล้วพอหลังจากนั้นพอพี่เขาส่งต้นฉบับมาที่พี่เขาไม่เข้าใจหรือพี่เขาอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเราก็ต้องลงไปอีกนะคะต้องลงไปอีกบางทีเราก็คิดว่าคนในหมู่บ้านเขาคิดว่าอีนี่มาแล้วมึงจะมาทำไมกันทุกวันอะไรแบบนี้ค่ะแต่เราก็ไปแบบเนียนๆไปเราก็ไปแบบเนียนไปก็คือมาขอข้อมูลอะไรแบบนี้เพิ่มเติมเขาก็ให้นะคะตอนนั้นก็คือคุยไปคุยมาตอนนี้เหมือนจะเป็นญาติคนหนึ่งแล้วอะค่ะนะคะกับผู้ประสบเหตุหลายคนมากนะคะมีอะไรก็จะโทรพูดคุยกันตลอดนะคะแล้วก็ตอนนั้นด้วยโควิดทางนี้เขาก็จะให้ความปลอดภัยเราว่ามาร์คไประวังตัวหน่อยนะเราตอนนั้นเราก็ต้องการตัวเองเหมือนกันเพราะว่าแต่ละพื้นที่ที่เราเข้าไปมันเป็นคนละที่กันนะคะและบางทีก็มีความรุนแรงมันต่างกันตอนนั้นก็ต้องมีการคุยกันตลอดนะคะว่าอยากได้ข้อมูลเร็วไหมอะไรไหมแบบนี้ค่ะตอนนั้นนะคะแล้วก็หลังจากที่เขามีเป็นต้นฉบับมาแล้วก็ให้เราเข้าไปพูดกับผู้ประสบเหตุกับเจ้าของเรื่องนะคะเราก็ต้องให้เขาดูอีกนะคะว่าแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมบางคนเขาก็อย่างที่บอกเขาก็ให้แต่บางคนเขาก็ไม่ให้แต่ส่วนใหญ่ที่ไม่ให้ผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะให้ค่ะแต่คนที่ไม่ให้ก็คือคนที่ยังมีชีวิตอยู่คนที่ได้รับบาดเจ็บคนที่ถูกดำเนินคดีนะคะตอนนั้นก็คือคนไหนที่เราสามารถไปถามเขาก่อนแล้วเขาเปิดใจให้เราถามได้เนี่ยเราก็ถามแต่ว่าผลหลังจากนั้นก็มีบ้างที่ให้ที่ไม่ให้แต่ว่าคนที่เสียชีวิตคนที่ตอนนั้นก็คือคนที่โดนคดีก็คือไม่ให้ทุกคนถามว่ามาถ้าพี่ให้มาการันตีได้ไหมว่าพี่หลังจากนี้พี่จะไม่เกิดผลกระทบอะไรกับพี่ตอนนั้นเราก็คุยกับทางทีมงานพี่เขาค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ให้คำรับประกันไม่ได้ตรงนั้นเราก็คือเราต้องตัดไปแม้ว่าเรื่องของคนที่เราอยากได้มาค่ะมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่เราอยากให้คนอื่นทราบแต่พอมาถึงจุดตรงนี้เราก็ต้องเก็บนะคะตรงนี้นะคะ It seemed the process was smooth in the beginning, but then the methodology also involved voice recording, and security was definitely concerned. And the villagers saying that once recorded, it had to be deleted. So what the team did was translating, the local Malayu into Thai. It was not easy, even though she is local.
It was also difficult to ensure the accuracy. So there has been a lot of back and forth between her and the community members and her and the team in Bangkok. So in order to ensure the accuracy and the best way that outsider would understand best, she would need to go back, several times. But at the same time, she also had to share the final products, the narrative, and also the content with the contributors, the villagers, to ensure that they provide consent. And what she found was that those who passed away, the stories or the artifacts associated with those who passed away were consented, but for those who are still, alive, those whose case is still going on in the court, people were hesitant to provide consent because there was no certainty regarding the safety and security. So it is a challenge that the team faced. Right, so we have understood the objective, the logic behind, that translated into the process that involved villagers and community members in the production of the book and publication. Now we're going to listen to PA who provide the overview regarding the reflection on the publication itself, and she also contributed in terms of ensuring the quality of the book. Thank you ค่ะเมย์ speaking ทางนะขออภัยด้วย ก็จริงๆแล้วการทำหนังสือเล่มนี้เราทำหนังสือไปพร้อมๆกับที่เราคิดเรื่องการวางโครงสร้างข้อมูลนะคะคือเวลาที่เราเก็บข้อมูลน่ะมันไม่ใช่ว่าเราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วเราค่อยเลือกเพื่อที่จะทำหนังสือแต่เพราะเราคิดว่าหนังสือจะเป็นโปรดักต์แรกของงานนี้ดังนั้นน่ะข้อมูลมันจะต้องนำมาสู่หนังสือใช่ไหมคะข้อมูลที่เราคิดว่าแต่ละเคสเราจะต้องได้จากการสัมภาษณ์คนเนี่ยก็คือเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็คนที่เราสัมภาษณ์เนี่ยเขาสัมพันธ์กับผู้ที่เสียชีวิตยังไงเขาเป็นอะไรกันเขาเป็นญาติพี่น้องเขาเป็นพ่อแม่ลูกเขารู้สึกยังไงความทรงจำของเขาเป็นยังไงแล้วก็เราขอให้เขาเลือกวัตถุบางอย่างที่สัมพันธ์ที่เป็นตัวแทนความทรงจำของเขาแล้วเราก็ถ่ายรูปทำไมมันต้องเป็นวัตถุเพราะว่าเราเชื่อในพลังของวัตถุที่เป็นชีวิตประจำวันเนอะอันนี้สิ่งที่เราพูดมาเนี่ยมันเลยจากตรงนั้นมานานแล้วแต่ว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเราก็ดิสคัสกันเยอะว่าทำไมเราถึงจะใช้วัตถุธรรมดาในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นการสื่อสารความทรงจำผู้คนอย่างที่บอกค่ะคือที่ทางของวัตถุที่มีค่าที่เป็น heritage ในประเทศเนี้ยมีมากเกินไปแล้วมันไม่ค่อยมีที่ทางของวัตถุแล้วก็ของความทรงจำของคนธรรมดาดังนั้นหนังสือเล่มนี้วัตถุประสงค์คือชีวิตให้กับคนที่ไม่มีชีวิตไปแล้วโดยผ่านความทรงจำของคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะไม่ต้องการพูดถึงความตายเขาบอกว่าชีวิตของเขาตอนที่เขายังอยู่เนี่ยเขาเป็นยังไงเขาเป็นพ่อแบบไหนเขาเป็นสามีแบบไหนเขาเป็นลูกแบบไหนพ่อแม่เขาจำเขาอย่างไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าสำคัญมากในการทำหนังสือเล่มนี้ก็คือการเคารพความทรงจำของคนที่ให้สิ่งเหล่านี้มาคือมันจะมีเรื่องหนึ่งที่เราค่อนข้างถกเถียงกันเยอะเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการให้งานเราเนี่ยมันมีถ้าเป็นนิทรรศการเราไม่ต้องการให้งานเรามีรูปศพเรารู้สึกว่าชาวบ้านคงบอกว่าฉันไม่เอาอีกแล้วอ่ะเพราะว่าชาวบ้านเห็นสิ่งเหล่านี้มาเยอะแล้วแต่ว่าทีนี้มีเคสหนึ่งสิ่งที่เขาส่งมาให้เนี่ยมันคือกระดาษ1 แผ่นที่ด้านบนเป็นรูปศพของผู้ชายเขาในสภาพที่เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้แล้วก็ด้านล่างเป็นรูปผู้ชายเขาที่หล่อเขาเคลือบรูป2 รูปนี้บนกระดาษแผ่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เขาจำลูกชายเขาอะทีนี้เราก็คุยกันว่าเราจะทำยังไงกับรูปนี้เพราะว่าเขาส่งสิ่งนี้มาให้ใช่ไหมคะเราจะไม่เอาไว้หรอกเพราะว่าเราก็คุยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันเราต้อง respect ความทรงจำของเขาก็เลยเลือกที่จะเบลอส่วนที่เป็นรูปผู้ชายด้านบนแล้วก็รูปผู้ชายด้านล่างก็ให้เป็นรูปที่ชัดไปเนี่ยค่ะคือเราก็รู้สึกว่าตลอดเวลาของการอ่านเรื่องทั้งหมดเนี่ยเหตุที่หนังสือเล่มนี้ชื่อ Taste of Memory ซึ่งหนังสือ
ตั้งชื่อภาษาอังกฤษก่อนอาจารย์นุติเป็นคนตั้งชื่อให้เพราะว่าวันหนึ่งนั่งคุยกันเราก็บอกว่าหนังสือนี้มันอ่านแล้วมันได้ความรู้สึกหลายอย่างมากเรื่องบางเรื่องก็หวานมากเรื่องบางเรื่องมันเศร้ามากเรื่องบางเรื่องมันขมมากรูปบางรูปเราดูแล้วเราร้องไห้อย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักเขามันเป็นความรู้สึกสารพัดที่เยอะเกิดขึ้นในระหว่างที่เราอ่านต้นฉบับมันจะตั้งชื่อหนังสือนี้ว่าอะไรดีอ่ะตอนนั้นมันต้องต้นฉบับต้องออกแล้วชื่อยังไม่มาอาจารย์ลุติก็ตั้งชื่อให้ว่าเป็น Taste of Memory เพราะว่าเราคิดว่ามันมีmemory นี้มีคล้ายๆกับว่ามีรสชาติ2ระดับด้วยกันระดับหนึ่งก็คือเราจินตนาการว่าคนที่เขาเขียนคนที่เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนที่เขารักเนี่ยเขารู้สึกยังไงอันนึงก็คือความรู้สึกของเขาใช่ไหมคะกับอีกอันนึงก็คือความรู้สึกของเราที่เราอ่านแล้วมันเต็มไปด้วยรสชาติเยอะไปหมดเลยแล้วส่วนใหญ่เป็นรสขมแล้วก็มันมีรสชาติของความหวานด้วยอันนี้ก็เป็นที่มาของทั้งชื่อหนังสือแล้วก็หนังสือนี้ก็มันก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่มันเป็นความทรงจำของคนข้างนอกก็คือเรามองต่างไปคนข้างนอกไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือว่าตอนนั้นพูดถึงยังไงแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือความทรงจำของคนข้างในซึ่งเป็นเนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้ค่ะ So basically the production of the book was carried out alongside the design of the structure, so it was not pre-designed, but then it was the process that actually determined how the book should look like, and the team had to know what happened, the relationship between the informants and the direct victims, and asked them to provide the objects and the reason why the objects were chosen to represent stories, because the team believed in the power of objects and also recognized that in Thai society there is no space for the objects associated with the common people, especially those who have died. And it's also important to understand how these people who have died remembered by their loved ones, by their family members, and even the outsiders. And they also discussed internally that they want to display the image of the dead bodies, but then they came across one incident that the mother or father, I can't remember exactly, that provided the photos, 2 photos. One was a photo of son who was still alive, and then the other one is a photo of his dead body. Right? So they decided how to respect the memories and also intent of the informant. So they decided to actually display those 2 photos at the end. So the essence of this book and exhibition is to respect the memories. And in designing the title of the book, it was Ajahn Yuki that actually helped think, finally came up with taste of memories, right? Because there are 2 levels of taste. First level is the memory, the feelings of the internal circle, direct victims, those who were directly associated with violence. And the second layer is all of us, those who are outsiders, including the journalists and the research team. So this title represents the comprehensive layers of the memories of both outsiders and insiders. หนังสือเล่มนี้ค่ะตั้งใจอย่างมากที่จะเก็บเสียงของผู้คนเอาไว้เนาะมันจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็นในนิทรรศการนะคะอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีบทเรียนจากการตอนที่ทำนิทรรศการที่ทำงานคือตอนที่เราทำงานนิทรรศการที่ทำงานอยู่เนี่ยก็มีบางงานที่ไปสัมภาษณ์คนมาเยอะชาวบ้านเขียนมาประมาณ2 หน้าให้แต่ว่าในที่สุดพันธรักษ์บอกว่านี่มันยาวเกินไปไอ้2 หน้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่บนผนังนิทรรศการได้ก็จะตัดเหลือประมาณแบบเนี้ยซึ่งเขาเรียกว่าแคปชั่นใช่ไหมทีนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องการแคปชั่นเราต้องการ voice หนังสือเล่มนี้ก็เลยพยายามคือตัดอะไรน้อยมากเพราะว่าต้องการที่จะ keep voice people ไว้ให้มากที่สุด One of the reasons that they chose object because in the past the experience that the testimonies from
the survivors would not entirely be encapsulated because the curator will have to keep the narrative succinct. So what I did at the end to ensure that the voices of the people are well kept and collected, they use object as the means to tell the stories. Right. So I think we have already understood the overview. What happened in 2004 with people in Thailand, how people struggle and the misery that they have been through, the grievances that continue to play a role in their life, and how the teams try to contribute in a small way to ensure that their voices are heard. It's not just only about ensuring that the memories are respected, the voices are heard, but also the process itself, what we have learned, is very important because it's actually contributed to the process of empowerment, the creation of social and political space. It also helped restore hope and confidence in their human dignity and their ability to do something for themselves and also for those who have died, their loved ones. Yes, I think we have one input. Can I add something? Sure, definitely. Our friends here have been talking about the different perception of museum and also the making of the book. I like to add that in my years of working, reporting on the South and talking to a lot of people, I found that documenting memories is a very difficult concept in the South. I came across a number of incidents. For example, some shooting of the suspects, and I tried to encourage the villagers because they have a collective memories in a way that it's almost like people seeing different things from different positions that they were in the village when things happen. And I said to them that it's very important that somebody collect their memories and turn them into writing, because I think one day that is going to be useful. But at first they said that yes, we will do that, but then later nothing happened. It's just an ordinary thing that happened over there. I know that there have been some projects turning people's memories into books, but not all. I think there are still a lot of stories being left and not being recorded in any way whatsoever. I mean, what we have seen in the news stories, in newspapers and so forth, are just the tip of the iceberg. I think one of the things is that, I mean, I've been sort of training a number of young people who want to be journalists, and they come to me and say, we would like to be the voice of the people. But one of the things that is very hard for people to do is to write. Finally, they will end up doing video journalism, but not write. I find that getting people to write in particular is very difficult, and many of the book projects will have to be supported by people outside of the areas who can write. So this is one thing that maybe people want to take it further and explore it. I talked to a number of the people who would like to see journalism in the area, that this is a sticking point in every project that I got personally involved, that it's very difficult to get people to write.
It's just not there. And so one of the things that happen in the South is that people have a collective memory by oral history, and people keep telling other people about what happened to them and other people that they know by words. And it plays a very important role in keeping the local history alive in their own version. One of the things that happen is that we all know that history in the area is a contesting area. And so you've got the Thai version and you've got the local Malay version, right? So these two versions are totally different from each other. You can't really get the grab of what's really is the essence or the real substance of the local history. You can feel it, you can hear it somehow, you can hear this, hear that, but you can't see or hear or read the total version of it, because there's no such thing as the recorded, documented history of the South by the people in the South. So one of the things that happen is that people are afraid to talk about their own history. And a lot of people do not want to keep, or do not want to give away the objects of historical importance to the Thai authority, because they just don't trust them. I better end it there. So I think this is one of the small efforts that actually attempt to address the issue you have raised, issue of trust, issue of how do we discern, the entirety of the stories from the perspective of the local or the collective memories. So this is one of the small contributions that the book and the exhibition have made. Maybe we listen, to the floor. If you have any questions, anything to share, please feel free to do so. Yes, Phoothong. Maybe Nualnoi give a brief political context of the conflict and how that led to the detention or arrest of the 7 people. At the back by the village defense volunteer, the 7 who were detained. The history of, how they led to that, the political context of the conflict itself. I don't think anybody talked about that. You can talk about it. Why is it You are the expert. expert here? Okay, briefly, where do I start? You start from 2014. Oh, no. Let's go back. 2004. Let's go 2001. This wave of insurgency erupted around mid-2001. At the time, there was dismissed as, the combatant was dismissed as John Kajal. Sparrow bandit, Thaksin was coming in, and it was not until the armed heist on January 4, 2004, when the combatant made off with almost 400 pieces of weapons at an army battalion in Maratiwak, Hiling. And that's when the government could no longer deny the political underpinning of their attack. So all of a sudden there was a mission by the Thaksin government that, yes, we have a new generation of Patani, Malay, Muslim separatists on our hand. There was about 10 years break. Before that, back in the 70s, the 80s, about 3,000 were trained in Libya, mostly from this group called PULO, Patani United Liberation Organization. At the time, there were a lot of groups that called themselves revolutionary. Libya, the Patani Malay combatant came across all kinds of people. Red Japan, IRA, the Palestinian leftists, from George Abbas, Haddad, Popular Front, Liberation Palestine groups, and all that. They come across the Moros, some of the Philippines, and also the Japanese. But they came back and did their own thing, and at the time the Arab countries were trying to compete among themselves to be the big brother of some freedom fighter, Muslim freedom fighter all over the world, including Southeast Asia. Anyway, it went under around 89, 90.
about the same time as the CPM and CPB, Communist Party, Communist Party of Malaya and CPT, Thailand. So the Thai wrongly assumed that it was the end, But the narrative never went away. So the not new group, but the group that made it come back was the BRN, Barisan Revolusi Nasional. That was because they had a home field advantage. Nualnoi was mainly funded by the Arabs and the North Africans, where when I interviewed the BRN guys, they said we made a decision that this time around, when we come back, it's going to be from within, meaning that they can get help from the local people instead of depending on the Arab countries and the North African countries. So they had that home field advantage. This is the second wave. The first wave started around mid-60s. I'm not saying that before that it was all rosy. The area, go back a little bit, at the turn of the century, the area came, it was the end of the, what academic called vassal state, when Rama had to kind of like centralize the country. And it didn't affect just the far south, but the whole country really, all the feudal lord, they were all the federal were removed and replaced by governors from Bangkok. The same happened to the far south. The only sultan that put up a fight was Abdul Qadir, and he was put in jail in Hayeeniloh for a couple of years and sent into exile in Kelantan, which is today Malaysia. But anyway, at the turn of the century, the reason why Rama V to do that, my understanding was that he had French on one side, with China, and the British in Malaya, and also Burma. So that was one way of resisting the colonial power. But keep in mind that a lot of our youth said we did not challenge science sovereignty at the turn of the century. Armed insurgency came in the 60s. The question is, what happened for 50 years? I think the Thai have to go back and look at that, how they treat Malay. And with the policy, I would argue, last point, I would argue that the last straw was the policy of assimilation, that started, Kusra up to Kanara, and that was the last straw. And for the Malay, unlike Muslim, I like the Thai Muslim outside the Malay speaking area. But the Malay, being Muslim and Islam, religion identity is two sides of the same coin. And when you have a state that tries to change that identity, it affects their religious belief. And I would argue that's the reason why they took up arms at the time that they did, when the Thai state tried to change that identity. And the Thai state never really thought about that mistake, up until now. They haven't said. I was just in Malaysia a few days ago. I heard from a very senior person, and he said, I was talking to, I can't say who, but a very important person here. He said that we're thinking about ending the policy of assimilation and maybe use the policy of integration, which would allow the Malay to be Malay, but in exchange for recognition of Thailand sovereignty. I don't know how the rebels are going to react to that. I really not the so I'll leave it at that. Sorry. No, thank you so much for giving us a very comprehensive overview of the historical background that shaped the today, situations. Any input from the Ann,ครับผมพี่อันครับ Thank you so much for the fruitful information. I have only very simple question. I really appreciate about the what you are doing to keep the memories, even though this is traumatized memories. My question is, if I'm not wrong, I think the book will show us about the memories of the victims and their families, but how this book can tell the Thai society and the perpetrators, how can we use this traumatized memory to stop such huge human life violation and not let it happen again.
I decided to say that is a good question as a way to buy time. Now, as a journalist would say, we document everything that we come across, keeping the fact for the society. If it's not being used now, it might be useful in the future. I think the Thammasatian incident reveals to us so many things. It is a sad, it's a tragedy, it's an outrageous kind of thing. And I think a lot of people got angry. And so also sad and guilty at the same time, because this actually reveals, it's not so new for the Thai society. I think we have seen similar things before. The treatment of the people inhumanly in other incidents, as Kun Aw could tell you, because he is also part of the project to preserve the memory of the incident of the 6th of October. That was very hard to sort of, compile. And I think there are other events, other incidents as well. So for the Thais to live with such memories is also something very hard as well. Although you might not hear people talk about it in everyday life, but it's nothing to do with us or them or anything like that. It's the lives of the people, and you wish that this society would treat people in a better way. You can arrest them, of course, if you suspect them of doing something wrong, but you can't treat them like that. It's very inhuman, right? So anyway, my point is, I think of all the years that I've been reporting about the South, every time from the early days, I remember that many years ago, whenever I reported about the South, I come across people who react in a very negative way. Because first of all, they don't like Muslims, they don't like the people in the South, they see the people in the South as troublemakers, even some of the Muslims themselves in other parts of Thailand. It's very difficult to introduce the ideas of respecting rights for the people of whom you see as troublemakers, or of whom you suspect as supporting the troublemakers in the Thai society. I think it's very difficult to introduce that particular value, even nowadays. And so I think the Patporn incident presents us a case that we as a society struggles, possibly even more than the people in the South, to come to terms with the lack of values we should have. And so perhaps rather than having a museum in the South, we should have a museum in the central part or in other parts of Thailand to remind us that this is a mistake that we have done and that we let it happen. I don't know if I answer the question, but I would like to talk about 5 years ago when we started to conduct research on the possibility to establish a peace museum in the southern Taiwan, and one answers from community member, if you remember. It's very interesting. They said that when because Mark and I, we conducted a workshop with a women group, with a girl in the South, and one question is like, we introduced the concept of museum for justice, museum for peace, and then they said that, we understand that we get it, but we don't want this kind of museum to be located
in the area. We don't want to see our experience. We don't want to see ourselves in the museum. We want museum to be located outside, like in Bangkok. So the museum, the stories, everything in the museum can communicate directly with the people outside, particularly authorities, military or like government officers. So they will come to know what happened with us. So I like involved into museum project. One is October 6, 1936 massacre, and this project. I feel like this is the thing that we have to like keep talking, keep discussing. As a way, one of our like ultimate goal is like what we are doing is to fight for culture of impunity. So look. Our society is not like, it's not normal. There are so many people that are suffering there, and it's just like something like simple, small thing that we try to do. ขอตอบจากการ observe สองสถานการณ์ด้วยกันนะคะคือเอกคิดว่าสังคมไทยไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆหนังสือเล่มนึงมันไม่มีทางเปลี่ยนสังคมไทยได้อะสังคมไทยมันเดินหน้า1 ก้าวถอยหลังกลับไป3 ก้าวก็ทีนี้สิ่งที่เห็นน่ะจากสองสถานการณ์ที่เราคิดว่ามันมีความหมายมากก็คือว่าหนังสือรวมถึงนิทรรศการเนี่ยนะคะมันเดินทางมาหลายที่แล้วคือมันไปศิลปากรมันไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วมันก็ไปนราธิวาสตอนที่มันไปนราธิวาสเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือคนชาวบ้านที่เขาไม่ได้อยู่ในเคสในหนังสือค่ะเขามาแล้วก็เขาเล่าคือจากการที่เขามาเห็นจากการที่เขามาอย่างเงี้ยมันทำให้เขามันมีหลายคนที่อยากจะพูดมากขึ้นเราก็บอกว่าอยากจะให้ขอคือเรารู้สึกว่าสิ่งความเงียบอ่ะมันมีเสียงขึ้นค่ะแล้วก็เราคิดว่าครั้งต่อไปอาจจะมีคนอีกมากกว่าคนที่เราเห็นอยู่เนาะของที่เราเห็นอยู่อันนี้มันคล้ายๆกับว่ามันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงอย่างนึงก็คือว่าการไป connect คือเราคิดถึงงาน education คือเราไป connect กับบรรดาพวกเยาวชนในพื้นที่เราก็เริ่มคิดว่าเราจะทำยังไงที่สิ่งเหล่านี้จะทำงานร่วมกันระหว่างคนต่างเจเนอเรชันแล้วก็สร้างสรรค์งานอื่นๆที่แบบมันไปต่อได้ในแบบที่มันอาจจะไม่ใช่ความทรงจำที่เจ็บปวดก็ได้แต่ว่ามันจะไปต่อกับอีกเจเนอเรชันยังไงอีกเคสหนึ่งก็คือว่าตอนที่นิทรรศการนี้ไปจัดที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะพอดีตัวเองไปช่วยสอนในวิชาหนึ่งแล้วก็ให้เด็กทำการบ้านก็คือไปดูนิทรรศการนี่แหละแล้วก็เขียนมาเด็กก็เขียนมาเยอะมากว่าก็มีโจทย์ให้เด็กเขียนแล้วก็เด็กก็รีเฟล็กว่าเขาได้อะไรสิ่งที่เห็นคือเด็กซีเรียสมากกับการดูนิทรรศการแล้วเขียนเป็นเปเปอร์ออกมาเนาะก็คือเคสแต่ละเคสเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับภูมิหลังของเขายังไงเขาอยากจะเป็นคนที่มันดีขึ้นเหมือนผู้ชายคนนี้ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตต่อไปแล้วในการที่จะเป็นลูกที่ดีของพ่อคือมันมีคอนเนคชั่นบางอย่างระหว่างคนซึ่งไม่เคยรู้จักกันผ่านของพวกนี้แล้วก็ผ่านสตอรี่เราก็เลยรู้สึกว่าการค่อยๆทำสิ่งเหล่านี้เรื่อยๆมันอาจจะมีผลอะไรสักอย่างเล็กๆค่ะ Very quick translation. She said that it's not easy to change the Thai society because it's very complex, but then based on two incidents, she has come to the realization that the change is somehow possible. For example, this museum itself, this exhibition itself, it has been through quite a long journey. First, it was the exhibition in Sifabad University. The second exhibition was at Thammasatian University, and the third exhibition was in Narathiwat. In Narathiwat, some of the villagers whose stories were not in the book actually came. And they say that they wanted to share the artifacts and stories. So this actually showed that the exhibition and the book have created impact at the individual level. At least they recognize that this kind of space would serve as a place where they can share their stories and also grievances. At the same time, it somehow helped connect the local youth and bridge the generational gaps to move forward, and sometimes it can go beyond the forms of painful memories. She also mentioned about one of the classes that she took at Thammasatian University. Based on this exhibition, some of the students expressed their thoughts and connections with those who have passed away. It also showed that this kind of
exhibitions can actually help create the connections among the strangers. So sometimes also create impacts. I think when it comes to the issue of violence reduction, this kind of space create like safe zones where people can articulate freely, because we have to also recognize that violence is a form of communication. So where there is a normal means that people can communicate, it will somehow contribute to violence reduction. People would actually avoid using violence and use this kind of safe space to articulate their aspirations and grievances. And I think we have come to almost the end of the session. The team would like to show some of the artifacts that are being displayed here. Of course, we cannot move these artifacts around, but maybe P.R. and Patporn can explain briefly, or the team members can explain briefly what each artifact symbolizes. We can continue our discussion during our tea and So Mr. MP. ครับผมรมฎอนบรรจอครับสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลนะครับผมไม่มีอะไรมากครับผมแค่จะมีข้อมูลรายงานให้วงได้รับทราบนะครับพอดีว่ามันเป็นเรื่องต่างไปคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องจัดเนี่ยเพราะว่ามันมีคนอยากให้ลืมแล้วมันเป็นการทำให้ลืมอย่างเป็นระบบนะครับกลไกในสภาเนี่ยนะครับผ่านทั้งในที่ประชุมสภาใหญ่ในชั้นกรรมาธิการนะครับกรรมาธิการกฎหมายสิทธิมนุษยชนนะครับของสภาผู้แทนเนี่ยเรียกเอกสารมายังเรียกหน่วยงานมาชี้แจงนะครับว่าตอนนี้สำนวนคดีตากใบเนี่ยไปถึงไหนอย่างไรนะครับก็เรียกกันมาครั้งสองครั้งแล้วก็ล่าสุดมีหนังสือจากตำรวจภูธรภาค 9นะครับส่งมาแจ้งให้เลื่อนการส่งเอกสารจากเดิมเนี่ยเมื่อวานสื่อจะต้องส่งมาที่เอกสารที่มันเป็นสำเนาคดีสำเนาของสำนวนคดีนะครับซึ่งเขาชี้แจงต่อกรรมาธิการกฎหมายว่าตำรวจตั้งประเด็นว่าไม่พบผู้กระทำความผิดที่ทำให้ผู้มีสิทธิ์ผู้เสียชีวิตไป70 กว่าศพนะครับเขาส่งหนังสือมาเมื่อวานสื่อนะครับวันที่29ขอเลื่อนไปอีก15 วันครับก็เป็นวันที่15 มีนาคมนะครับนั่นหมายความว่าถ้า15 มีนาคมส่งมาก็จะอยู่ที่เวลาประมาณ7 เดือนครึ่งนะครับที่อายุความจะหมดนะครับก็แจ้งข้อเท็จจริงว่าให้ทราบนะครับว่ามันมีความพยายามแสวงหาความยุติธรรมในทางอาญาแบบนี้อยู่นะครับแต่ดูเหมือนก็มันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีความพยายามทำให้เรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องราวไม่เป็นอิชชูไม่เป็นประเด็นนะครับและนี่คืออาจจะเป็นเหตุผลครับที่ว่าทำไมเราต้องมีกิจกรรมหรือว่างานแบบนี้ครับผมขอบคุณครับ Thank you so much. Very brief translation. Mr. Ramadan is the member of the parliament from Future Forward Party, Move Forward Party, and he would like to give an update about the Rule of Law Committee of the Parliament that requested documents from the police about the Thammasatian tragedy case. So there has been an effort to, of course, seek justice, but at the same time, there has also been an effort to erase the memories. And according to the police report, they could not find, according to the investigation result, they could not find the perpetrators of the tragedy. And then the parliamentary committee has requested, the police to furnish them with additional documents, and then the police asked for postponement, right? So they request for postponement of the submission of the document another 15 days. And that's why it's important to have this kind of book and exhibition to ensure that the memories
are not only intact but respected and remained in the society. All right, okay. Now, may I invite the team member to help briefly explain the artifacts displayed here, briefly. Moderator. In the name of the Gibson Museum in Ekraj, we are pleased to share you a very short and briefly picture here and now. Okay. No mobile, please. Okay. This is the picture in front of the police station at that time. Most of the men there forced to take up the cloth. No. Okay. They are forced to take off the shirts, and that shirt, his shirt, their shirt, were tied their hand in the back. And after that, all of them, not sure the number of people, more than 1,300 of course, stacked up in the trunk, travel from Narathiwat, 100 kilometers, just 100 kilometers from Narathiwat to Pattani, include military base camp. It usually take 1.5 or 2 hours transportation, but at that time, all these men stacked up on the truck, 6 hours from Narathiwat to Pattani, and at that time, during the Ramadan, they were fast. No water, no food, but sweat and tears. Okay. A shot, a briefly shot. And another one. Okay. It is also a shot and no mobile, please. After the incident, this is the investigation took place in front of the police station. In front of the police station at the seashore, and the police found a kind of bomb knife. Knife is the butcher knife. Knife some knife used to use in the garden, tapping the tree, the rubber tree. Okay, they also found bomb, grenade, handmade gun, and that's it, the evidence at that time. Okay, and here to introduce, this is the picture that it is actually okay. The right one. The family put the picture of his son that month on the 11th of October. He just got a reward or a good student or something. They put the picture with the picture of his remain, his body, swollen body, blood, purple, the body turned purple, and then the stain of the ink imprint
on the on the paper, on the white paper, and that's it. On the back of the paper, his father wrote the day his son died. And this is the picture that's reversed from left to right, but it's not, but it is. The government left all the families with unrights. Yes, the Thammasatian incident turned from left to unright, or turn from right to left the people there. But okay, of course, 20 years later, the memory remains. And I will show you this one. I will start this one with when you come out here, you found that one, soup, duck soup. Can I change the microphone, please? Okay. พี่อ้อยอยากเล่าเรื่องดักซุปไหม okay. I'm gonna show the main very important of this one because after the closed hearing we set our exhibition in Narathiwat. The family revealed this. This is the very first right. He revealed his name, so Mama Sukri and Gakna, a very happy couple, planned the first right 25 years ago. And that time, their first field of that's come up with the successfully harvested at that time. So this is the very first right of very first paddy field they made together. The rice was kept in that barn. And then another crop, another seasoning comes, all the rice, the very first rice was left on the base of that barn. So another crops from next season coming and pile up. So 25 years later, the very first rice still there. And the family also cooked this rice mixed with the new crop. Some of the merchant or some of the villager asked for this rice to feeding the duck, and Gakna, she doesn't sell it because this is our first rice. Okay, and that is his role. And this is Mama Suki fish broth. Mama Suki fish broth, at that time he died. His little son, the youngest son, still in the mom womb. 4 months in his mom womb. Mama Supri loved to eat the catch fish in fishing from the paddy field that they grow rice. Mama Supri loved catch fish, and that DNA come to the little one who never met his father. So the youngest son told me and Gama when we were there. I think I like the catfish like my father. I think I very much like him. This is the fish rod that his youngest son still used it to fishing. And this is his role, sarong, yeah. This is the. I'm so sorry to interrupt because we had run out of time. Yeah, run out of time. Very sorry. Okay. But we will be at the table. I don't really your tour guide at that time. At this time after this.
Okay, if you want to ask some any question, thank you very much for me. We have a tea. We have a book for free. We have tea, Malay style tea over there. We have Krupok. That is Krupok or Khao Kriap fish cracker. And we have it today for you all. We have Malay tea, we have Khao Kriap, and we have banana mataba as well. Okay, please enjoy the memory of the gastronomy of the southern province of Thailand, and thank you very much. Thank you very much, Mr. Moderator, and all the speakers and all the audience. I know that you might be interested in the exhibition, so please feel free to continue conversing with the organizing team. They will be able to explain further about the meanings, memories behind each artifact, and also enjoy the beverage and refreshment at the back of the meeting room. Thank you. Thank you so much. And let me stress that the books are